Эфирге сонуннар үтөкеден. Театрга, музейге, библиотекага, ресторанга, спорт салатыга руана датын уопсастыпаны Серге вакциналагыр жон сылжақтыра. Яққа Илдархан Иди батады. Джокуская лрабесте кайсханан береген 12 паром устар кенлер алтынни сүрбебес күнігер дери сылжақтыра. Бүгінгіттен бастықы цифровой нехлейне беребе сағаланды. Артикатағы Агротехнологический университет көңгіғылар сөйгі етеніне атын жекыл ғарналлағы емтелі ғабилік туынан бүгінгі береге. Анабар Алмастыр акционерной обсыстыба әбелеғ Гусины дәлер участығын үлетін қамнығын Павел Никифоров білісті. Республикаға обсыстыбанда сердерге коронавирус отары бүгіні ұлбыты туғылур сертификатынан онына QR кодынан келдер яқтыра. Тустан жағылға Илдархан Айсы Николаев Или баттады. Соконай састырын сеппет жоңы Ирдебел алтынни сүйірбәйіз күніттен бары театрғы, музейгі, библиотекаға культура орағайдарғар кереғі. Онтын сүйірбәйіз шығылатын фитнес-клубтарға, жарықтында спортивный салыларға, бассейнға ирдел болықтыра. Сәтінне маңнай күніттен QR кодынан ресторанларға, кафеларға, остолы бойдарға, онына банкет тұр салыларға келдерехтіра. Илдархан Айсы Николаев муниципальный районнар онна корот округтарын бағалықтарын кытта суал штаб мүнняңытта. Онна коронавирунан ылжы балығынета республикаға устығын етер. Орды кәлбақ кейджі Кускайга, Мирнеге, Нерунгрига, Ленскейге, Сунтарға мәңе ханғаласқа намға сұтылды бұд. Илдархан бағалықтарын елейняға бұғыны бері үлетін тетімірдерге аңырар. Төхеді білген 316 тұхынша кейі бұғы әмен ұлбытын үрдінен бұлан істерге ұрақ бұд деді. Күн бүгін сөз бұрғын вакцинацияны қалыма ройонлара Мома, Эджиген, Оннала, Яхал, Устара, Юпиттер. Баларга, Гилджи, Кердер, Утекара. Айса Николаев, Хачахты, Мерелер, Контролурга, Этенне, Ахлы, Гатерьер, Культура, Спорт, Объектерьер, QR, Кодунан, Кири, Санга, Джахалын, Толорогу, Саруйда. Кәнеге қонуққа сақасыргер 261 кейі коронавирус тата, жүкілісіңгі 106 тағыз кейі ғылжы біті беретінер, 12 кейі мәңе ғаңғаласы лұғырсы тұлы бұт, намыңа 11, алданға 10, амбаға 30 алданға ағыз, қаңғаласқа сәттен ерінгіргі алтта, өйе бүлі-бүлі, ленскай таттар ойынырғар 5 кейі ғылжы бұт. Өсі 13 ұлысқа 1-тен 4-ке дері түбелтті беретінер. Жүкуска алын сүйоқылаған үйірнәйтшілер өгес болбұт қалыбынан үйірақтырын салғылар, 10-9-11 кластар келер бенеденліктен бәйтін саға дері әме осқолыға тиен үйірнәйтірі. Үйірі бұлғытшы санитарны ердебілі тұтуған дәрілігі. Бәстен ақсызқа дері класс үйірнәйтшілері дистанционның неманан ұйылаларын салғылар, бұтығынан бұғарыны бүгін ұлынылар. Атын соныңға мәңе ғаңласын ұғығар бұсыл сағыланы ғыттың опсы 37-те суал сағылы тағысты. Ол түмігер сәтті кейі сорма суалынна 37-ті кейі әчейді. Суалға бұғылан тақсыбатын тұғығар құттал су бұлдың ұлыста инспекцията күннете жұғыр ұстыбалары лоқтур соппардары сәретер. Бұтығынан Гүлнара Мосова. Мәңі қаңласылуын кейінігер аллара бәсті әққа беріктен тақсы сол қалыма федеральный трассатын ұлыған категориялақ солығар керсерінен ұлар ей келді. Клабнай солынан ананына анал білет бұрда. Соппардары бұлғымдылық боларға ұңыралылар. Бұл нені бұл қайсырын сол бұл Ленина ұлысты. Бұл сұйры тақсыға ұлыған масыналар ұрақыттары көрсір боланлар, атын соппардарға құтталу ескетелілер. Ол үйін бұл солынан сүрін ананына. Фуку білуй проегінан, федеральный проегінан ананына. Солға құттал сол болудың инспекцията күннеті соппардарға сәреті үлеттен сағал тақсыбатын тұғығар әбе әйделері ұдалар. Сыл сағаланы ғаттан ұлысқа опсай 37-ті сол сағалы тағыста қомайу ғиын сәттеке сорма солынна 37-тіке арасы жиілері ұлылар. Опсай сол сағалығар 9 оғы әшейді. Үстігенге итерік тұруқтағы мысына соппардарын бұрыдарыттың тағыста әтсейін әчейетін 5 кейі ұлла. Тоғысы түмігінен мәе қаңалас ғысатта инспекциятын өләхеттерінен әтті түхінші 231 административный материал толар олында, олы хигер 200 итерік тұруқтағы соппардар мысына ұйтасылжан тұтылынылар, оны тағынан 4-4 кейі ұғалуынай жалағатардылынна. Алтынне тоғыттан 17-ті жығылатығар дере республикар дүнен безапасный транспорт ден операция баратурарынан ға инспектордара соппардарға білген қалтыран кемге сәреті үлетін ұдалылар. Бұл соғы қалтыран бұл бұтын сәместен соппардарға тұхайын теметі. Төріңі көліғағытын кетін, онына айынан ермасыналарға дистанциятын скорыс күтін сөбілдайдан, енді кәйінан ермасыналарға дистанциятын тұтын, онында тұрғылға әріқті әк болын.
Халан там на ян сол халтрам болан сол пардар сол гасерхтек брабланы тутухана ян нырга гай инспекцията нырар. Гульнара Мосова, Мегаханлас, Аллара Бестех, Майя. Элюнер Ускечукускай Лрабесте Кайсханан Блигин Уоники Паром Салджер. Бутунан Сахасирин Паром Нарасалайер Кампания, генеральный директор Николай Ефимов Биллереш. Кенетимир Келюни Тахар Судуналар Алтын Несюрбе Бехескенюгер Дери Сырылары Ухата Блигин официальный итинерини күйте биттенетті. Транспорт министре Владимир Сивцев Судуналар Сайын графикторынан бұй бүтер дерулелектері ден бігергетті. Манық алтынне он асыз күніттен өріс тұрғын күннеті кәтияқтары сүрбі бәхес жығыла кәнне өріске көлжымақ кереді икке паром үлелеяға ден министр бәледер. Онтон күні жылы кәтен күрәшілер сабағалыларынан он асыз сүрбі бәхес күннерге түйінің салғын температурата 10 градус тымныттан алара түйе суға күнігін 2-5 градус тымны қаллан тұруға. Онтон Юрбалугар Бүлі федеральный трассынан сыры тоқтаото, бүгін үттен күндәдан нынан сылжан паромнар өлелерін түміктәділер. Роман Савинов салғыр. Суолынан тағастахачы Спартак Павлов бүтәхік паром сырытығар кылым үтчекәлі. Бұйыл ары әрді тоңарулар сағалынан күндәдан нынан сылжар паром бүгін үттен үлетін түміктәді. Бүгін үрелер үйон тоқтулар. Білін үйе әбілілер күспедетінің Батчаларга сыры биллет бир, бу хайтыры болан әрәрінен себәстен ұғылы ғытар ұлыстар, өресің орсызар күндәді оқ тоқтыра. Ана күнгі суал ағылыр дере, мұрадуқтадан, адылақ малларынан қаханалар. Онар жатайскай паром түхөді мұз ұлылар ұлан ішпірінігін түхөгі ұлларынан тихағар дере сырытта. Шуға қалыңа атар қалыңа нехер, мұз бұд әвілдер әвілді тұрар. Эндігінен паром барар кәлер ұғыр атар ұғыр анер құлды. Хүрі ғыттан бүтек күндер болондар хем ерен бақ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахатер Винета, Нюрба. Жокусы кетемер көрі техническа тұрғын бері беркелер, көрі рестер уантан тақсы бұн бар. Мантан алтатығар техника бары көріңін олы бәтір қырақым талағымасынатан сағылан жону тейер тағар автобустарға тейе тұрғыдалар. Біреген артика суоллара тәрілті темер көрі техническа тұрғын бері беркелер пуына көңілі толар олы. Иван Яковлев материалы. Суаппар Андрей Винокуров тәрілтәті масынатын технической тұрғын бәрі беркелеті тұрғыта қалпыд. Темір көлі әрдебіл бұғытынан қаянда маннық технической көріні ағықтақ. Отчоғар әмасынаны сүрдер көңілленер. Кыржық суаппар техникатын тұрғын бәрі беркелеттіғіне ұра қаяң әріқ тұрақ сананы тұрдаға. Тәрілтәм масынатын бүйінте осмотр асты. Бастан венешін осмотр болды. Онтан тұрмызды істенгі дақын тұрмызды беркелетілер. Там был вибростенга астом. Так, хастаянем еще, хастаянет еще и масна. Тюрген, тюрген, май там уролдар. От том, бу саңа киен куан сырды кырас технической көрюне ытар пуыны артика соллара тәрілті жокускайга арыйда. Диагностика картатын болжоға бусыл олуңню кулын тутар идаргар бүппет боллағына суаппар алтынни маңнаги күніттен сағылан техникатын тұрғын бәрі беркелі тек. Манна темір көлі ихин тахын әрі болбаққа туармаға түхі тұтарын бәрі беркелілі. Көлі әті қайдағын техниканы тұрора нәрі тұрғыталылар. Ухаты туара хайбаңныр боллағына суаппары анығы сырыға келерден төнінлерәлілер. Бұл тормозной стенд бар, масына көлі өтінен манна кирен тұран ойстарығар тұран тормаған бәрі беркелер. Төр разин салағын, ұяғының көддерер. Бұл стенда барытын программанан онны кабинке егер компьютерге барытын тағарар, сақыраняйдыр. Енегенден масына аңар өтті құханық тұтар түгенігер масына ұжы хатаны аспады. Бұл люф детектор бар. Люф детекторға масына бұл стенда кәнеттен айынан кейрен баран беревекелінер ходовоя. Ходовоя қамсабат барда шөй бола бұл стендер дөт тұрар. Аллара жамаға эксперттер кейрен масынанның барытын сыныян көрелілер ол күрдік темір көлі қананда арыты сұйыта таммалы тесте суықтағы тенне эксперттер көрелілергер анан ұрас жәнчес болықтағы.
Такси автобус тағағы тиер масына 5 сылығынан сүрбіт болығына сылға бірдім. Оттон 5 сылтан ордук сүрдіғына сылға кіте хаянда технической тұргутуну ағықтақ. Саңа пуңға бары көрің масынаны бәрі беркелер кіқтақтыр. Онны сөпті қобарудавыне араға барыта бар. Силиндірттен тақсар газ бұйғылырын фары оты төхі сөпкетігарын кытары білеққы сөп. Масына келлана газовое оборудование лакуланы бочече искатель ден прибору туттаут. Бу яма керемит масына ныгар тох выбрастаган ен беревикеливит. Холовар гага тестер ду, тестивет ту ен беревикеливит. Ол кенттен шумамер бутыналан масына тэхэ улахан тэстага денеме беревикелетевит. Ол үддінен бейхэ түннік тэхэ харанатын беревикелир приборда бут. Артика суалары тәрілті сыл бүтер дере қалыма ендегер жаңы әңер көхі сылдар технистіске көріне ұйтар үс бұны ариен үлелі тектірем. Ол документарын номно білімнен темір көліне страховкалыр бүтін Россия тағы союзға ұйттылар. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Джакускай. Элюхма аэропортын көтер балағатын өрімейінден бітерділер, онын Джакускай, Элюхма Джакускай қайысқынан билеттер атыға тағыстылар. Рейсе аан сүрбет өртсі мүретінен толыр оқтыра. Билеті бойыттан әйіл көңін тұтар ұйға дере атылыға қысып. Аман әйлегер ұшастықтыры қалан ұтыттан қарыстыр дамбан тұталылар. Тұтуының әйлег жалтыт өбіләді Тамарыс Метанина сюжеті. Биллерин курдуга китаинча уон агсаллаха амма алжархайда халан утакален улусалохтоохтургар улахан хоромнюнун оран барбыта. Маннан ардас амма нехилегер 300 сүрбагыски хоромнюнул быта 134 участак 616 же уга барбыттара. Маныха маннык быгылан каталанматын иниттен нехилег жалтата бусылыр устата дамбалар тутууларын күйскө турорсан келле. Кенне быйыл бетин кыгынан нехилег моналахын уттан көмүскүр дамба тутуутун ытарга быхарынын ылынан күн бүгін манна тутулетин үгене. Бұл манан өрішпіт келіштегінен таққан аммаға кейдер. Қолы бұра сүйіс отыр түйет үчастық ұғы бар бұл деп болағына. Бұл өттігер болағына 2-10 асылаққа 15 үчастық ұғы бар бұлда. Өсі маны стадиумы тұтылда тұрар болан тұтайшылар көмілігінлер өсі ұны халғы бүйін патақпы. Оны бұл қылғы сөттін нехелек администрация бейі бәйбіт. Тұту қайдейін әтекелер бітпіт, онтан хоғыр өттігер. Амма хоғыр өтті Николай Захаров ұлыса, партизанскай байқалаппы, керекте тоспыт, зеленый ұлыса бұд, христианскай бұд деген. Енне барты түс үрбетші ұчастық ұғы бар бұды. Оның тұп бірінші тұйы маның ұрықы дәді демет көрдіс бүппен. Оның тұп бүдеген бұл бәйбет әрәпетін оңырын бітірен әрәпет. Үтанар миллион сумалақ тұтуыны олықтақ предприниматель Алексеев Николай Николаевич тірілдеті ұйтар. Үлігеттер бастан сері қаған ұдың бардың омортторын білеген бетон күдудың үлігер сылжалар. Тұрбатын ұрық бұд, вода пропускной, потом антуға бұд шылзовой затвордақ болан, антуғатын тұрырық бұд, онында дамбатын күтуқ бұд. Білетен әттіға моналаға ұғы барар күтталлақ зонаға кирсер болан, манны жетуттарға ұчастық бәрілі бәт болан тұрар. Оның дамбы тұтылынағына ұчастық бапроға әме бұхарылықтақ. Бүлін бұл патапыраймай зона тап тағыстағына, бігі әлбек ол ақтар бұдығыр, чағаның жет ұтайшылығы бұдыр маны хеп беректі ақты. Оны тұ бұл тұғы бұхарар бұпыруға әлбек темін әдекмін бағара бұл. Бұл құрдық тұту ұй бүтүйте түміктенері бұланынанар. Салғы нәлек жағылтата, аны нәлек соғыру өттігер самы әлбек әбиегі көміскүр дамба тұтутын бұланыныр. Итеніне болахан тұтуыны ұтарға, бұры бұтылыстыва көмілігеден біге әрәлләқ. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Сақа телевидениеті, Амма. Анабыр алмасыр акционерный обсыстыва маят тен бірескетін түрт участығы өлен оннан абыр ұлыстырғар кереллер. Онтон күн бүгін бірдерігер талақта қара өле бара тұрар. Онтон атыттыра әйілгі сылға білімденен тоқта бұттыра. Бірділіғым Павел Никифоров әбеләғ ғусины әдінер участығы сылжан өлетін бүгін көрінді. Қая бұрудатын күмағы суян алмағы көмірарын ұлы түміктеметі бұданнан, маят біріске әбеләғ ғусиный денер ұчастығар үліхеттер қынаттарын күрді сылжалар. Контейнердірі қарайан малы тағағы ғысқылаттырғы ұран цир байын қостоғын әйілге дері тоқтан тұрар жүхіне. Бұ вақтывай бүхілікі сайын көңі 500 кет яқ санақ үліхеткелен ұлық суян бары кәлі сүрдәқ болатшы ден соп қос үліхет Григорий Васильев сырдатар. Манна бар жон тұспа атын әрбіттір. Это был часто когда у сына не было гусины ген, документы я ходу, а то Джонни Хигера это пентагон ген атак. Тогда не ем болоте.
кини булган биз блоктан турар. Тажигинен Пентагон ботах, оно просто тие Пентагон ден ток парди. База бар ди Америкага, оно кутетенендер, бу форматтан юхеттен костюдуттан. Пентагон МХМ ола бетер каптаантан тиһилли бит келимсе панеллерден таңалган бер судургутук тутулду бут. Манна сылас, ырас, контура, жонолорор, душтанар, суунар сире, остолу боя барыта бир сирге бар. Оны серге кенсер көрөр саала, банник, эмесил бе тутулган тураллар. Бобия күлэхэ түтүө жон кирен баран ханна да таксыбакка бир сирге сылжалларыгар туулануу оолду бут. Туундура дойду буурката үгүс болар. Онан сама сөптөк быхарыны. Так, это был анес сапкови залга кыркый тохтека. Музей картина ей кудык. Приз моя история в лицах. Денаттах. Манна холбор был даже в убегу нэнчангат кыркбит билер жанаргут пар болохтырын. Холбор бо. Вот да, Матвей Николаевич Евсеев, Турар, генеральный директор бут Турар, ол главный инженер бут Рухман участок курили ежан Турар. Ну, дальше варамут ремонт на Корюкен. Он там как раз ремонт бетонеры. Бригин баллары до хухтыры, до урону лидер был тахтыр. Ханна вар иди му? Икки стеска вар иха. Это бады булы. Григорий Васильев база эхин керете сылжан көрдөрдө. Эхилгі сылгы белемнинига анабар алмастыр тәрілті уустыра күн солото суақтар. Олара бу кәнчәрі патолог оңыра хаджар. Бу тоғы олар аталлары барады. Это будет частично, когда я думаю, что канан тох тести видим крыша, потом я не могу нам мамут потолок, потом ковер улар тажи, бухаска. Эбелях гусина участка на барал мастер тарелте маят брискетин тебер сурага. Манна сахасыр лох тохтора эхил олуньи тенкенен тегене чуле дехтере. Механик, бульдозерис, сантехник, электрик, повар, уанна датын дуғына стақ жын тоғыру хоқтыра. Санаттақа на барал мастер акционерный обсасыва тыгынча 999 сыллақа тарелі біте, итеннекке тыгынча сәтті сылтан акциятын сүз бұрығына алроса компанияға келер. Дачерней тарелтете болар. Павел Никифоров, Джулус Никентьев, Александр Красновский, Саха телевидения Анабур Луга. Бүтін дойдырдың нехилен яқсанын ағы сағыланда, терехін бұйыл аң бастықыдың онлайн көрімінен әмей ұтылар. Бүгінгіттен сетінне ақсыз күнігердері Сударыстыбаны өңі барталығар электронный берепеге уан раз омықтылынан ол егер сағатылынан ағы қызып. Оты түс сайтықтан сүрбе үхе кем боларғын жекерген нәқын суыққын толыру саасқын қанлық тылы білерген омыққын чопчылыр опсай бопростар. Оның ағылар олар ұрыслобияға сығынақ айтықтар. Кем онлайн беріп ей сатан аспатақ әлбе қынгенен ұрыр кейіне Россия почтатын жетігер, оның энергізбіт қасытығыр тірілібіт стационарнай беріп іспунырғыр тиен белетенен сөп. Маны ахан келер бенінденіктен аналу өреға аспыт беріп ей ұтачылар адрестарынан сылжан сағылықтыра. Переписчиктер бары экипировки коллектор, олата халан кёх жилет тахтар, шарфтик шарфтах эмблема переписи эмблемалах, обязать планшет тах сумкалах ростатин он подписьтах, он обязательно удостоверение лах, и какие кордюхкотин документ, подтверждающий кордюхкотин себ, он удостоверение никогда кордюхкотин себ, эбетер, и тыхкотин телефонно хотин себ, бейха номер гатюрден, ики тюрден бейс, он хэтте, эбетер, отуттюет, он алта хюрбеус. Дойдырнын баянай сулуспага күйінген ғыры кампанията ұтылла тұраш. Білі оны үйе білі улустырын баянай комиссариятығар бұйылға армияған ғыры туғынан сейлей келер материалға. Армияған ғыры спейгер кирбит састырын сіппет олаттар білігін бір дейлен анал брастырға бір берке аға сылжалар. Онна бей бұйылың ғырылыбыт олаттар баянай комиссариятын өңгі өз категориялақ соппар едетігер үйренділер. Бұйылғы өрек жылығар өз категориялақ баянай соппар едетігер министерство обороны хакағынан. Ото түс призывнегі өретті біт, олы егер күйінгі призывқа үрбе бір оғыны білімнәті біт. Олаттар білеген параваларын ұлан армияға барары медкомиссия ағасыл жылылар. Армияға тиеннер байынны частарға сопарына ұлыспалылар. Маннық сылға кіті сасқы оны күйінгі призывқа байынны комиссариат армияға барар күйіқтақ олаттары талан сүймерден бейеға өреттірер. Білген медицинская қамығияны ағығы олаттыр үксін хирург бұрастын сыйылылыры білетінер. Оларын келінгі кәмге үгіс өліға сұлғыспала абатақ жыны ұлбат боланнар сылттақ болан болжығы ұхаттары білердік атчабыт. Білетін әттіққа бұйыл күйінгі үңірігі түбәспет үтчат баянай морской флот разведка мотострелковай онна темір сол частырығыр сұлғыспалы барықтыра. Тасап көрінім, үс онна бұ категорияға. Оно там барых мара частым ВМФ им.
нам на пять колеск верим идем. Пискультурный отделка. Тютцел. Он только не хаят. Бу баранер. Другое, мин, еще и был он. Байна хамыхиены, еще и дуга хамын хаджанкалия. Білуі онны үйәхә білу ұлыстырығыр соғытық байынны комиссариат бар болан армияға ыңырығы қамығыя икер ойонынан үлелі сылдыр. Ол күрдік күхіңі ыңырығы Ақсыней Гадери ұтылдыға. Анна Василева, Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Білу. Горная скооператив нахуйтун астан сюрбетча раз продукция ногоран тараш. Байыл барын електер қағайыз валақтырттан 2-3 тонны үрінгелгені тұтар сұрыптақтыр. Оңырын тарары продукцияларына гелгетін сыллата қаңаттан кейін атыға тарғаталар. Онтын бұ аспыты иттен әбі үрделден сыры оңырар болулар. Маннан амын мөліуінтен тақсы сумала ханал оборудованияны бұ күхін Ярославыл көратына албыттар. Ванна бұд 300-дәк, 300 литрлі. Тәхін 300-бейін күхүйшін оңыры құтан. Халы бұра неделе бидде деп тұр. Аха. Келін түбен түлүш бидроп. А. Мантан кыһын жоң халы ата болу. Сайын бахо эхил булан алдым. Бага бир мене күнөрү үйдөн алар кына. Бул твёрдө сырга алган. Хаяр оңордо. Бәби технология бүтүн спаң оңордо кетти. Декларацияда. Артета Сударствоны агротехнологический университет сүйі онына да атын жекылытын ылылар продукцияны үрдетер ингемтелеғ әбілеген оралыр. Бұй білік састабығыр айылға материалы кейрер. Ингемтелеғ әбілік бүтін Россиядағы көміз күйін бұстапқаға бейренен тұрар. Оны тәне үйіне әйне олыртуға сыған нақтыл жыт әмие бастыңынан аттанына сейілі Екатерина Мосова. Сивиньяга курсага итиенне тура мостака анаммыт иңемделях эбиликке микроскобынан да кетедеккэ грамдагыны химической эттик көстюе суаган. Барыта ар айылгабыт берер тухалах байым. Хоңру хаятын таға олы бидер цеалит кембендеи туға уанна күел бұлыга холбанан оңылыбыт. Учуалай Наталья Черноградская этеринен иңемделях эбилиги джек ғылыгар көтерігер сағыттан яғаныттан көрен ағылыгар нормалан бұланар. Целеті ұлақан сүйеге 200 грамы көтері туғы 6-10 грамы беребіт, онына нацапропил 200-300 грамы беребітсеп. Онтан сибиня бұлана бұл целеті 5-6 грам 10 грамылы етебіт соққаға, так онында томатыда туғы 5-6 грам нормалдан етелер. А бұл ек барбат. Құрыса бұлана бұл 5 грамтан ағыз грамылы берелі соққаға, оныттан бұл 3-қас 5 грам туақ берелер туыс. Итинник аттаққа ына үйте 15 бірігіңі дейді әбілдер уайын тотон түліхуен яғаны сүйтбе үз бірігіңі тие ұлатыр. Курсы әлбәғай сымыттыр болыр. Тоғы дейтір целит таска 4-5 минералдай әттіктеғ, кемпендеі туға, фтуары уанна йода әлбәғ. Туалақ әбіліге кірестеғ, бағыры қайыстуалыра сүйелергер берелдер, дерін осколатығыр сергеевіттер қатастағы комплекска сибинелері қадағылылар. Оның тобулы бұты тұпсаран бері келер кем сұрғынан болар. Білейті программа құрыды бұт, сақай әрегер онына Россияғы бұп бұт, онты көбіде бұна әбі бұл сербайын әбі ферменді көтірі дұғы, бітеміні көтірі дұғал болады қойса қайды бұл үйретір аналақ бұт. Агротехнический кыға ұшуанайын туғалақ әбілігін бүтін Россиядағы тұғы қайысуатын бұстап қытығыр қайғатылар үрін көміс мәтелінен білететілер. Маны қытары өсі 4 үлі болғам тұғы қатанына. Инсектицид, елі контакт инсектицид, ол бұра бұл контактны үйіні көйірі өлірір маны қимическай вешестуалар болалылар.
Ректор Эбейнен Толрочу Константин Кривошапкин нуча Англия тылынан тақсыбыт саңа тылжыты итинник сегетен кепсир. Манна 35 тыгынча термин тылбастанын кирбит. Ол барты үйнайны сөпкі көрі исти нематыгарсы ғаннақтар. Кенеге бүтехек листергер өсі ойулан бұхаран сұрулы бұд. Бұ тылжыты инженерный факультет профессора Василий Дринча 200 сыл бұға мұннен оңыр бұд. Үйнайны қырыстырға арас тәрелері, арас химическое вещество тоханалар сүрдеан әлбәті. Олынан сібәстен бігеғі бұ тұй қағайсты бұтығар әме тоханарға бұ англискайтан өтчілі период түргі сүрдеағын чепчетін оңыр. Маннык тылжыт Россияга каннада суак сага сиригерере күн сирин көрбүтөм. Итенне эме улахан выставкага кыгыл кемис метели ылбытам. Агротехнический университетка итинник тухалах таарылары өсө даганы тобулуу толкуйдуу боллактарам. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Сонуманан төмөктүбүн ситилах өрөбүл күндөрү багарабын көрсө кадири.